Nir malä kɛ nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛn tämɛ tëëkɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ mi ka̱n ŋa̱c ni ti ŋuan kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th pay wä ci Facebook rɛy wec kä Ethiopia kɛɛliw cɛ lat cɛ jɛ lo̱k. Cɛ nɛy diaal ɛn kɔn tin te kä Facebook kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ kɛ gak raar. Riw nɛn ti ŋuan kui̱c kɛn mi nan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee jɛ kulɛ lar yɛn ɣöö mɛn tuɔɔk ka̱n lorɛ ka̱n ni ŋa̱c. Ɛn Facebook ɛn dan lɛ rɛy wec kä Ethiopia cɛ nɛy diaal cɛ kɛ gak raar. Cäŋ ji̱n use VPN, ji̱n la di mi dee lat ɔ, cɛ jɛ dee nhök ji̱. Yɛn nɛy diaal kɔn tin ba ruac mi jɛ liŋ bia jɛ la nɛy diaal ɛn kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö ci Facebook cɛ lät. Riw nɛn ti ŋuan dɔ̱ŋ dee kɛn ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ yɛ Ethiopia kiɛ Gambela kä ruaadɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ duni ɣöö Facebook ca nɛy diaal ca jɛ gak raar ka̱n ruacɛ dan kiɛ mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ka̱n ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Duni ɣöö ci Facebook cɛ kɛn ɛ ci lät ɛn tämɛ rɛy wec kä Ethiopia. Ɛ kɛn nɛy diaal ci ram kɛl kä ruaadɛ. Mi tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ lɛ ni liŋ. Kɛn nɛy diaal ɛn kɔn tin dɔ̱ŋ kɛn ɛmɛ kɛn kɛn ɛ liŋ, bi kɛn ɛ cu ŋa̱c kɛ luɔtdɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn gak Facebook ɛ jɛ ka̱n ɛ ŋa̱c, thilɛ ram mi ci ŋa̱c. Di jiök ni nyuak ɛ jɛ kɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn, kɔ bi kɛn mɛn dan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bi kɛn kulɛ ŋa̱c. Mi tëëkɛ mi cɔɔdɛ la ja go̱o̱rɛ gua̱a̱n ɣöö ba jɛ liŋ. Nɛy diaal kɔn tin kuec kä mi nan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn mi lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn kɔr thaak ni mɛ kɛɛliw. Kɛ kui̱ Facebook, mi ci wee i̱ wi̱i̱ rɛc bɛ Facebook bɛ jɛ rɛ jak, ɛnɔnɔ. Go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱ dee yɛn a ŋa̱c, kiɛ dee yɛn a liŋ mi dan lɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ran a wee ku login kɛ Facebook, cɛ bo̱o̱rɛ cɛ kiɛ cɛ thilɛ mi lätdɛ. Nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ dee kɛn kui̱c, mi ji̱ ram mi ji̱n ku login kiɛ wi̱i̱ kä Facebook du, bi jek ɛn ɣöö cɛ ji̱ gak raar. Tha̱a̱ŋ nɛn ti ŋuan kui̱c kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɛn mɛ, kiɛ dɔ̱ŋ ci raan cɛ ga̱a̱c bä. Mi ji̱ ram mi ci ga̱a̱c cɛ kui̱c mi naan cɔɔdɛ la̱a̱t, dee ji̱ jiök ɛn ɣöö Facebook puɔ̱nydɛ ca jɛ gɛk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia mi dan dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ la̱a̱t, bia jɛ kulɛ ŋa̱c. Mi ji̱n ku login kiɛ ji̱n dɔ̱ŋ tëë mi dee rɛ la̱t ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ci Facebook cɛ jɛ bi nhɔki. Nɔmɔ, mi bi kɔn diaal liŋ. Mi dɔ̱ŋ tëë mi ci ŋa̱c kɛ mi naan a gak kɛ Facebook jɛ kiɛ kɛn yɛ ŋa̱c, bi go̱r gɔaa ɣöö ji̱n bä bi jɛ nyuak bä kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kä bi go̱r ben ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy tin kɔn tin kuec kɛ mi lɛ rɔɔdɛ mɛ ɛn tämɛ. Ko ɛn Facebook jɛn dan tin nɛy diaal tekɛ thi̱n. Ce̱tkɛ mi guiɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ, mi ci wee ku login thi̱n, ci la kuɛt ni ji̱ raar, kiɛ cɛ jɛ nhɔk ɛn ɣöö derɛ wä rɛc. Kuackɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ, na go̱rkɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö dee jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Ethiopia kiɛ mi ɛ wi̱i̱ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ Ethiopia kä ruaadɛ ka̱n ɛ ŋa̱c. Duŋni ɣöö bakɛ ruacɛ dan ɛn lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi nɛy nöŋ yɛ ɛŋu mi cɔɔdɛ la̱a̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Facebook, mi gakɛ Facebook raar kɛ jɛ. Facebook mi cɛ lɛ ti jɛ kä Ethiopia thilɛ ram ŋäcɛ, duŋni ɣöö banɛ jɛ yi go̱r gɔaa. Okay, ko bi kɔn kulɛ ŋa̱c ɛn gɔaa ŋu mi lɛ rɔɔdɛ mɔ. Ti na go̱r kɛn tämɛ, ti na kä tin kɔn tin lat kɛ rɔ̱diɛn, ko ba kulɛ ŋa̱c. Kɛn information ti jɛ kɛn tämɛ ŋotdɛ thilɛ mi ca ni ŋa̱c kɛ gua̱dɛ mi gua̱dɛ, duŋni ɣöö ti kɔn tin lät kɔn research kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee mɛn lɛ rɔɔdɛ, dee jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn tin dɔ̱ŋ guic ɣöö dɔ̱ŋ Facebook ɛŋu mi ci tuɔɔk thi̱n, jɛn mɛn dan cia ŋa̱c ɔ ni, thilɛ mi ca ni ŋa̱c. Go̱o̱r jɛ gɔaa ɣöö bia jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, bia jɛ la lär. Ɛnɔ, nyuak jɛ kɛ ni tin diaal kɔ̱kiɛn, tin kɔn tin kɛn mɛ kɛn kɛn liŋ kɛ thoŋ Nuääri, ko nɛ mɛ jɛn gua̱th dan la kɔn lɛri la kɔn ka liŋ thi̱n kɛ thoŋ nɛn ti naath. Mi tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ liŋ. Nyuakɛ jɛ kɛ ni diaal in kɔ̱kiɛn, cu mɛn ni mi ci kɔn mɛn dan lɛ rɔɔdɛ, ci kɔn ŋa̱c in gɔaa kɔn tämɛ, ci Facebook cɛ lɛt. Duɔ̱ɔ̱pdiɛn cɛ lɛt kɛ jɛ mɔ, bi kɔn kulɛ ŋa̱c in gɔaa, ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t kiɛ ŋu mi tuɔɔk. Ko kɛn kɔn ŋa̱c, thil ram bi rɔɔdɛ naŋ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ duŋni ɣöö gɔaa ɣöö dee kɔn information dan lɛ rɔɔdɛ, dee kɔn ŋa̱c. Ŋu mi ca Facebook ca jɛ block kɛ jɛ mɔ kɛ Ethiopia kiɛ ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t in tämɛ. Thilɛ ni diaal ŋäcɛ. Ɛnɔ. Ti kɔn rɛc mɔn tämɛ kä cɛn tämɛ, ti na go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn mɛn lɛ rɔɔdɛ, ɛŋu mi ci tuɔɔk kä Ethiopia kiɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn mi ci Facebook cɛ lɛ dɔni. Banɛ luɔt banɛ jɛ jek kɛ gua̱a̱th in bee, ko thilɛ mi ŋa̱c kɛ ni diaal tekɛ rɛy muɔth in tämɛ, thilɛ mi liɛŋkɛ kiɛ thilɛ mi ŋa̱ckɛ kɛ mɛn dan cɔɔdɛ la̱a̱t. Thilɛ mi liɛŋkɛ ce̱tkɛ mɛn liŋ kɔn in gua̱a̱th mɛ. Oh. Ɔ kä ca mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci kɔn ti kɛ ram kɛl gua̱a̱th ɛmɛ Cuɔl Pur cɛ lat ɛn ɣöö ɛ jɛn ni ci Africa kä ruaadɛ mɛn America cɛ lɛt thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ ni ti ŋuan lo̱ŋ, ci kɛn kɛ diɛɛr na kä duɔ̱ɔ̱pdan ci rɔ dee la̱a̱t nɔ, banɛ jɛ lɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö cu mɛni America ci Facebook cɛ lɛt thi̱n. Ɛnɔ. Lɔ ci wec Ethiopia kä ruaadɛ kiɛ wi̱i̱ rin kɔ̱kiɛn, kɔn cu ŋa̱c ɛn gɔaa ɣöö nɛmɛ ci ŋa̱t ci Africa kä ruaadɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan pay lat kɛ jɛ. Mi ji̱ ram ci jek nam bia jɛ nyɔk nyuɛk kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn ɛn kɔn tin kɛn ruac mɛ kɛn kɛn liŋ. Yɛn iri kɔn tin te kä online gua̱a̱th ɛmɛ kua naath kua kɛ la̱r lɛr kɛ mɛn dan lɛr rɔɔdɛ mi ci Facebook cɛ lɛt kɛ jɛ. Ci ram kɛ la lat ɛn ɣöö ɛn Facebook cɛ lɛt, cu mɛn America ca jɛ lat inɔnɔ, lo ci Ethiopia kä ruaadɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn ɛ jakä ni tin kɔ̱kiɛn ɛn kɔn ɛ dɔ̱ŋ dee diɛɛr dɔ̱ŋ la raan ŋäcni ɛ dɔ̱ŋ to ɛn Facebook dee mi cɛ lɛt ɛ dɔ̱ŋ cɛ jiɛk. Gua̱a̱th kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn pay wen ɛ ti ŋuan cikɛ yuat kɛ ɣöö ba mɛn dan lɛr rɔɔdɛ kɛ kui̱ Facebook kä ba jɛ ŋa̱c. Riw nɛn ti ŋuan mi ci raan ɛ go̱r ɔ dɔ̱ŋ dee yɔt ikä kɛ mɛn dan lɛr rɔɔdɛ ɛ jɛn cɛ gua̱a̱r gua̱a̱th ɛmɔ ci mi guiɛn ɛmɔ ɛn ɣöö Facebook ca lat ɔ cu mɛn America cɛ lɛt thi̱n ɛ dämandan i̱ Cuɔl Pur, dee kɔn a wɛɛr bä. Ɛnɔ. Dee kɔn diaal dee kɔn nyuak kɛ ni kɔ̱kiɛn kɔn in kɛn a liŋ ɛn ɣöö Facebook cɛ lɛt kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, Facebook cɛ lɛt kä Ethiopia kiɛ cɛ lɛt kä America kiɛ dee lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bä. Ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ breaking news, kɛnɛ diaal kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kiɛ lɛri kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö Facebook cɛ lɛt, okay. Okay, Ki Moses, Ki Moses ɛ jɛn i̱ Facebook cɛ lɛt, jɛn i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ci Facebook cɛ lɛt thi̱n. Nɛy ti ŋuan gua̱a̱th mɛ kɛn Facebook ci Ethiopia kä ruaadɛ, wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, nɛy tin kɔn ci gua̱a̱r gua̱a̱th mɛ, ci kɛn lat ɛn ɣöö Cuɔl Pur ɛ jɛn i̱ mɛn America cɛ lɛt, Ki Moses ɛ jɛn i̱ not only Ethiopian but the whole world, Facebook is not working either. So ci Ethiopia kä ruaadɛ kiɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Mi tëë ni te kä South Sudan go̱o̱r rɔ dee jɔw nɛn kɔn te kä South Sudan dee jɛ liŋ. Ɛŋu South Sudan lɛt Facebook den tämɛ walɛ cɛ lɛt mi ji̱ ram mi ci ben kä YouTube kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛmɛ. Facebook mi lɛt walɛ cɛ lɛt, go̱o̱r jɛ bɛ jɛ ŋa̱c. Ko ca lat ɔ Facebook cɛ lɛt kä America, kä cɛ lɛt kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ i̱ wa wi̱c muɔ̱ɔ̱n duni ɔ gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ni America. Wa cɛ lɛt kä America gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, Facebook wa cɛ lɛt kä America kiɛ cɛ na dɔ̱diɛn. Mi ti kä South Sudan dee update dee ŋun kä mi ti kä Kenya kiɛ Nairobi dee na update kɛ mi lɛr rɔɔdɔ. Mi ti kä Sudan bä. Ɛn gua̱th ti thin ɔ kä ti kä ci lɛr mi ci jek in tämɛ. Kä ci ŋa̱c ɛn ɣöö ci Facebook cɛ lɛt. Dee gua̱a̱n ɣöö dee na aware kɛ mi na lɛr rɔɔdɔ kɛ jɛn gua̱th mɛ. Ti na kä ɣöö dee Facebook dee lɛt. Okay, Ki Moses ɛ jɛn i̱ Libya ci Facebook bä cɛ lɛt thi̱n. Libya Facebook dee cɛ lɛt kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, thilɛ Facebook mi lät. Mi ci liŋ ɔ, bɛ gɔ̱a̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Ca Facebook cɛ lɛt kä Ethiopia. Facebook cɛ lɛt kä America. Facebook cɛ lɛt kä Libya. You know. Go̱r kɔn banɛ mɛn daan lɛ rɔɔd bi kɔn ŋa̱c, you know. Wa ci kɛn lɛ thi̱n kɛn wi̱i̱ tin tämɛ kɛ jɛn kɔr gua̱th pay na ruac kɛn tin kɔn tin ci wä kä YouTube. Tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruac ɛmɛ. Kɛn ci Facebook cɛ lɛ thi̱n. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɛn jɛ ŋa̱c ɛn kɛ gua̱th in kɛn ci Facebook lɛ thi̱n ɔ dee recommend gua̱th mɔ kɛ dee jɛ. Okay, Malaysia ci Facebook cɛ lɛ thi̱n bä ca jɛ lat. Malaysia, Facebook dee cɛ lɛt ca jɛ lat inɔnɔ. Malaysia, yɛn diaal kɔ̱kiɛn ɛn kɔn ɛn gua̱th ɛ guic thok Nuɛr thi̱n ɔ, wecɛ diɛn guic thi̱n ɔ, kɛ ɛŋu mi lɛt kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ rɛy wecɛ dan ti yɛn thi̱n. Facebook run lɛt walɛ cɛ lɛt go̱rɛ jɛ dee jɛ ŋa̱c, ci Facebook cɛ lɛt kä Malaysia. Go̱rɛ jɛ dee ruac ɛmɔ bä dee jɛ liŋ kɛ ni diaal kɔn tin wi̱ni Malaysia nɔmɔ dee kɔn liŋ thi̱n. Ethiopia, America, Libya, Malaysia, ci kɛn lɛ thi̱n. Nɛy ti kɔn ti kä South Sudan, Facebook dun lɛt wala cɛ lɛt, yɛn ti kɔn tin la liɛŋ. Mi ji̱ ram la liŋ kä Facebook du, cɛ lɛt gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Min ni lar mi naan lɛ rɔɔdɛ ko ba jɛ kulɛ ŋa̱c, ti kɔn ko liŋ kɔn mi naan lɛ rɔɔdɛ. Mi Facebook lɛtdɛ kä ji̱ bi lar lɛtdɛ kä mi cɛ lɛt in Facebook kɛ kɔr, ko Facebook cɛ lɛt in tämɛ kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th pay kɔn diaal ruac kɛ jɛ mɛ. Kä mi ci Facebook cɛ lɛt bä bi na bi ka wär, mi Facebook cɛ mi lɛtdɛ. Ok, nyɛ wec nin, ci lɔc na tɛth kɛ ci lat ɔ kä Malaysia ci Facebook cɛ lɛt thi̱n. Ni diaal kɔ̱kiɛn kɔn liɛŋ kɛ jɛ gua̱th ti kɛ thi̱n ɔ ni, Facebook du lɛt wala cɛ lɛt, kɛ wecɛ diɛn ti thi̱n ɔ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee jɛ ŋa̱c, wecɛ diɛn ti thi̱n ɔ. Kɛ Facebook ɛn tämɛ cɛ lat cɛ jɛ lo̱k kiɛ cɛ lɛt kɛ jɛn kɔr gua̱th ɛmɛ. Ɛnɔ. Ji̱n mi gɛɛ wi̱cdu ɛn ɣöö kɛn Facebook du kɛn a lɛt ŋɛth ɛn ɣöö ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɛmɛ mi ci nɛmɛ tuɔɔk thi̱n ɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Kɛn wi̱i̱ tin kɔn in ca lat America ci Facebook lɛt thi̱n, ca lat inɔnɔ. Ca kɔn nyɔk juŋni ɣöö bä ɛn Facebook cɛ lɛt kä wi̱i̱ kɔ̱kiɛn cikɛ mɛn ti Malaysia, cɛ lɛt kä America, Libya, Ethiopia, gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lɛt bä thi̱n. Dee yɛn a go̱r dee yɛn a nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, ko dee jɛ kulɛ ŋa̱c ɛmɛ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Dee nɛy diaal kɔn tin te ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ti liŋ kɛ ruaacni, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee kɛn ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö Facebook lɛt wecdiɛn wala cɛ lɛt wecdiɛn kiɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ lɛt wala cɛ lɛt, dee rɛy la̱r na, ko dee kulɛ ŋa̱c ɛn gua̱a̱th ɣöö ji̱n, ci Facebook du nɔmɔ, cɛ lɛt. Ko kui̱c kɔn mi ci rɔɔdɛ la̱r kä company kiɛ mɛn da̱a̱n, kiɛ ɛn company Facebook ŋu ci tuɔɔk thi̱n ɔ thil ram mi ŋäcɛ. A jɛn go̱r kɔn ɔ banɛ jɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tämɛ nɛy diaal ga̱a̱cna kɛ kui̱ mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ko ci Facebook cɛ lɛt, bia mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ, bia jɛ go̱r bia jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn bä. Go̱r jɛ ɔ dee kɔn diaal ɛ nyuak, kiɛ dee kɔn mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɔn liŋ kɛɛl kiɛ dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö Facebook cɛ lat cɛ jɛ lo̱k. Ce̱tkɛ mɛn cia ŋa̱c ɛn ɣöö Facebook cɛ nɛy diaal cɛ kɛ gak raar. Ca lat ɣöö ɛn jɛn cɛ na gak raar kä ciɛ Ethiopia kä ruaadɛ. Ca lat ɣöö jɛn cɛ na gak raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nɛy tin kɔn tin la̱t kɛ kɔm in tämɛ. Ca lat ɣöö Facebook cɛ lät kä Ethiopia, cɛ lät kä London, kä cɛ lät kä America, kä cɛ lät kä Libya, cɛ lät kä Malaysia. Ɛn gua̱th ti thi̱n ɔ mɛn comment, bi lar ɛn ɣöö ji̱n ti wecädiɛn kɛ wecädiɛn ti thi̱n ɔ, bi lat ɛn ɣöö lɛt wala cɛ lät ɛn Facebook ɛn gua̱th danɔ ti thi̱n ɔ kɛ go̱r kɔn ɔ banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gua̱n ɣöö ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kui̱ Facebook, kɛ Facebook cɛ lat cɛ jɛ lo̱k, ce̱tkɛ mɛn danɔ ci kɔn diaal ŋa̱c ni diaal kɔn tin la ti kä Facebook ni ciaŋ. Diɛw jɛ ci kɛn mɛn danɔ lɛr rɔɔdɛ ci kɛn ŋa̱c ɛn täm. Mɛn ba kulɛ lar yɛ jɛn ɣöö mi ji̱n ku login bɛ ji̱ thiec kɛ password ni rɛw rɛy kɛ jɛ. Kä jɛn ɔ ɛn password ɛmɔ cɛ jɛ bi nhɔk la kuɛt ni jɛ cäŋ ci wee wi̱i̱ rɛc. Kuay lɛ jiök ɛn ɣöö dee yɛn liɛp, mɛn mi ci Facebook ca jɛ luɔc jɔk. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi Facebook du bi ŋa̱c ɔ dɔ̱ŋ ca jɛ hack kiɛ ca jɛ naŋ a cueer. Ɛn Facebook ka̱n naŋ a cueer duundɛ ɣöö ca jɛ ca gɛŋ ni jɛ. La gua̱a̱thdan ɛn company duŋ Facebook. Kɛn ni ɛn kɔn tin ca na ca kɛ gak raar ni diaal. Nɛmɛ dɔ̱ŋ ca go̱r jɛ ba ni diaal ba kɛ gak raar bi ni tin kɔn tin guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci te online, kä te nyiŋkiɛn tekɛ kä Facebook kɛ kɔr run ti ŋuan. Go̱r jɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba kɛ woc kiɛ ba kɛ cu delete. Kɛ kui̱c ɛmɔ, go̱o̱r jɛ gua̱n ɣöö mi cɛ ben kä ɣöö ba mi ca Facebook ca jɛ luɔc jɔk, company, go̱o̱r jɛ gua̱n ɣöö bi raan bɛ login. Mɛn bi ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bi password kɛnɛ email kiɛ mobile number bi jɛ ti̱i̱t. Kɛ ɣöö nɛmɛ, go̱o̱r kɛ ɣöö ba ni tin kɔn tin ci te kä online kä ci lɛp kɛ Facebook ni kä ci kɛn thi̱n, dɔ̱ŋ kɛ ni ti yiëëkiɛn cikɛ jiɛɛn, kiɛ cɛ tek riɛk mi ci tuɔɔk raan kä ci Facebook dɛ cɛ kɛn lo̱c cɛ lɛt. Dɔ̱ŋ ba ni tɔ̱ ba kɛ cu gak raar. Go̱rɛ jɛ gua ɣöö gua̱thdan wee ben, bi yɛn diaal bia cu login, kä bia password dɔ̱ŋ dee yɛn reset, kɛ kui̱ kä ɣöö ci Facebook cɛ ji̱ bi lɛ gak raar kɛ gua̱th in bee. Ko̱n nɛmɛ, go̱r kɛn jɛ ba ŋa̱c jɛ gua kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn guic kɛ jɛ ɛn tämɛ. Ca naath cakɛ gäk raar baŋ, gak kɛ raar kɛ dɔ̱ŋ, go̱r kɛ jɛ ba ni diaal kɔn tin ci kɛn tin ci ti kä Facebook, ba kɛ woc. Bi ni tin kɔn tin yuɔth kɛ Facebook ni wän bikɛ duɔth kä Facebook. Nɛmɔ kɛl mi go̱rɛ gɔaa dee ni diaal kɔn ti kä Facebook, kiɛ tin yuɔth kɛ Facebook ni wän dee kɛn ŋa̱c. Ɛn ɣöö ɛn mi ci tuɔɔk ɛmɛ ɛ riɛk, ɛn Facebook kɛn mi tuɔɔk ɛn ɣöö bi kɛn ɛ gäk. Go̱rkɛ news ni tin kɔ̱kiɛn kä media ni kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ kä ɣöö dɔ̱ŋ dee ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛŋu mi gak ɛ Facebook ɛ jɛn tämɛ ni wän ŋa̱c kɛn ɣöö dɔ̱ŋ daa Ethiopia kiɛ guäth tin kɔ̱kiɛn. Duundɛ ɣöö cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö daa guäth diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Banɛ ruac ɛ lɛ rɔɔdɛ bi kɔn kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ kɔr gua̱th ɛn bee ɛn ɣöö ɛŋu mi ci tuɔɔk kä Facebook, kɛ ɣöö ɛn tämɛ ka̱n update ka̱n la̱t kiɛ thil mi ca la̱t kɛ kui̱ kä mi daan lɛ rɔɔdɛ. Ɛ yɛn i̱ diaal kɔn tin liɛŋ kɛ ruac ɛmɛ ɛ raan ci panic. A ci rɔ dɔ̱ŋ dee jɛ guic dɔ̱ŋ ci Facebook rɛ cɛ jiɛɛk ram mi kɛn nɛmɛ kɛn jɛ ŋa̱c. Kä ci ruac ɛmɛ ci jɛ liŋ, bi go̱r ɛ gɔaa ɛn ɣöö bi nɛy kɔ̱kiɛn bikɛ la̱r lär. Ram mi kɛn liŋ bia la̱rɛ ɛn ɣöö ɛ company ci Facebook ci ɛ gɛ̈k ɔ. Kɛ kɔr gua̱th in bee banɛ jɛ guic, mi lɛ rɔɔdɛ mɔ, mi dɔ̱ŋ bi kɛn na luɔc Facebook kɛ kɔr gua̱th in bee, by update, kiɛ bia jɛ ŋa̱c. Nyuakɛ jɛ kɛ ni tin kɔ̱kiɛn kiɛ lar ni tin kɔ̱kiɛn lär kɛ mɛn daan lɛ rɔɔdɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV. Bi go̱r gua̱a̱n ɣöö ji̱n bä dee subscribe, kɛ dɔ̱ŋ mi kɛn subscribe ni wun kä channel ɛmɛ, kä ji̱n ku bä ku jɛ like. Wä yi Nyawiey, lat jɛ Facebook cɛ lɛt kä Switzerland, okay. Cɛ lɛt ɛn wi̱ni, mi nyuuth ɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö wi̱i̱ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ci kɛn lɛt thi̱n, Switzerland, okay. Mɛn ɛ lath gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ. Wecɛ mɛ cɛ lɛt thi̱n, ca jɛ lat. Ɛn täämɛ, go̱rɛ jɛ bi comment wecɛ raan ti thi̱n bi la na, mi cɛ lɛt dee wecdun, bi lat kɔ kɔn itin kɔn te guänh tin gɔl in kɔ̱kiɛn tin te kä Africa. Kɔ bi nɛ kulɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö Facebook cɛ lɛt kiɛ cɛ lat cɛ jɛ lo̱k, kä duɔ̱ɔ̱pdan ɛn lo̱k lat kɛ jɛ. Bi a ji̱ la̱n ɛ diaal kɔ̱kiɛn. Go̱r kɔn a gɔaa banɛ jɛ ŋa̱c, ci raan mi ci jek bi go̱r ɔm bi nyuak nɛy kɔ̱kiɛn. Kɔ bi nɛy diaal kɔ̱kiɛn bi kɛn ŋa̱c mi daan lɛ rɔɔdɛ. Ram mi kɛn mi daan ɛn lɛ rɔɔdɛ kɛ yɛn gua̱a̱th mɛ kɛn jɛ liŋ, bɛ go̱r bɛ jɛ la̱n ɛ diaal kɔ̱kiɛn. Kɔ dɔ̱ŋ dee raan dee panic, dee jɛ guic ɛn ɣöö ɛ duundɛ ci jiɛɛk ɔ, kä jiäkni ni nyiŋ nɛɛni diaal kɛ jɛn gua̱a̱th mɛni. Nyuakä jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kua subscribe, kɔ bi yɛn tin kɔn tin ba nöŋ kɛ gua̱a̱th in bee bi yɛn kɛ jek. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ a ji̱n ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ ku subscribe. Ɛ nyɔk bä ku comment kɛ ba yɛ ŋa̱c gua̱thdan ti thi̱n wec ŋu ti thi̱n ɛn. Wec ti thi̱n dee comment kɛ jɛ. Nɔnɔ dee kulɛ ŋa̱c a gua̱a̱n ɣöö ci ruac ɛmɛ ci jɛ jäk kiɛ jɛ cop kä ji̱. Go̱r kɔn ɣöö bi ni tin kɔn in te gua̱a̱th mɛ ti nyi ben kä Nuɛr Online TV dee kɛ comment. Kɛ bi kɛn na lar mi dan lɛ rɔɔdɛ. Mɛ lɛ rɔɔdɛ ŋuci tuɔɔkɔ. Ba jɛ lat kɔn a ji̱ wi̱ny muɔ̱n dɔ̱diɛn kɛ ɣöö mɛn ci rɔ la̱a̱t thil mi ŋa̱c kɛ gɔaa. Ɛn raan dee jɛ go̱o̱r dee jɛ nyuan nɛy ti kɔ̱kiɛn dee jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn mɛn daan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛmɛ. Ko ɛn mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t ɛn tämɛ thil nɛy ti ŋäcɛ. Ɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa kɛ kɔr mini jɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ rɛw ɛ wa Instagram bä cɛ lɛt. Instagram cɛ lɛt, yɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn Instagram cɛ lɛt. Ram mi dɔ̱ŋ ci ruac ɛmɛ liŋ bi ŋa̱c ɛ gua̱a̱n wä ca Instagram cɛ lɛt. Gua̱a̱th ti thi̱n bi ŋa̱c Instagram du cɛ lɛt. Instagram cɛ lɛt inɔnɔ. Ɛnɔ. Facebook cɛ lɛt, Instagram cɛ lɛt inɔ. Kɛ ti kɛ ti ci lɛt kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ji̱n bi jɛ lan i̱ diaal kɔ̱kiɛn ala Instagram cɛ lɛt i̱ jɛ TikTok lɛt ɛ. Instagram kä ruaadɛ cir mɛ ca gɛk lo cɛ lɛt in tämɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca jɛ lɛt kɛ jɛ. Instagram cɛ lɛt. Nyuakä ni di kɔ̱kiɛn, nyuakä ni di kɔ̱kiɛn. Instagram cɛ lɛt. A ca la lo Instagram cɛ lɛt ɛn tämɛ. Breaking news, Instagram cɛ lɛt. Tëëkɛ ti lat kɛ gua̱a̱th mɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci ŋuan ci kɛn lɛt kɛ jɛ. Bi ram mi dɔ̱ŋ go̱rɛ gua̱a̱ dee ŋa̱c ɛmɛ naan tuɔɔk ɛn tämɛ bɛ jɛ go̱r bɛ jɛ ŋa̱c, tëëkɛ ti ci lɛt ɛn tämɛ ti ca lat ɣöö ci kɛn lɛt. Bia jɛ go̱r bia jɛ liŋ. Mi dɔ̱ŋ ta̱a̱ kɛ live video bi go̱rɛ bi nɛm bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn, nyuak kɛ naath. Network dee dɔ̱ŋ Facebook. Ci kɛn ŋa̱c ɛn gua ɛn Facebook ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ lɛt. Kɛ kui̱c mɔ kɛ cɛ lɛt. Nɔmɔ dee yɛn ɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ Facebook mɛ naan ci lɛt. Dɔ̱ŋ kɛn i̱ jek dɔ̱ŋ ku wi̱i̱ kul pay jek ɛ tämɛ. Go̱rɛ bi nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Okay. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ci Facebook lɛt kɛ jɛ mɔ. Ya, ya, ya. Instagram cɛ lɛt bä. Instagram cɛ lɛt, cɛ lɛt, Instagram cɛ lɛt ɛn tämɛ kɛ yɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi kɛn i̱ jek ɛn ɛmɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö Facebook dan cɛ lɛt dɔ̱ŋ der ni guic ji̱. Ɛŋu mi ci Facebook rɛ cɛ lat cɛ lo̱k kɛ jɛ? Ci Facebook dee kä ruaadu kɛ Facebook nɛn diaal. Mi ca jɛ lɛp yɔ gua̱a̱ ca jɛ lɛp kɛ jɛ, ba nɛy ti ŋuan ba ka update. Tin kɔ̱kiɛn bä tin ci Facebook cɛ lɛt kɛ jɛ bä ni, bia jɛ ŋa̱c. Ɛnɔ. Nyuakä jɛ bi kɔn nyuakä ni tin kɔ̱kiɛn tin kɔn in ka̱n ɛmɛ ka̱n liŋ. Ɛnɔnɔ. Facebook dan kɛ cɛ lɛt, dee raan dee jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ni wä bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ci Facebook cɛ lɛt, cɛ jɛ lo̱k kiɛ Facebook is not working. Facebook cɛ lɛt gua̱a̱th ɛmɛ. Password kiɛ Uganda. Kä ji̱n ɔ dɔ̱ŋ kɛn Facebook du kɛn a lät, bi go̱r ji̱n bi nyɔk a login nyɔk ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Facebook cɛ lät. Ɛnɔnɔ. Nyuakä kɛ ni tin, Facebook cɛ lät. Mi ci jɛ jek bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn lat cɛ tuɔk kä Ethiopia. Kɔn dɔ̱ŋ cɛ gak raar gua̱thdan kɔn tämɛ. Ci Facebook dan cɛ lat cɛ nyɔk mi tuɔk jɛ nyɔk. Ɛnɔ. Tëëkɛ ni ti ŋuan lɛ rɔɔdɛ kɛn kɛn ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Facebook cɛ lat cɛ jɛ tuɔk. Facebook cɛ lat cɛ jɛ tuɔk ɛn tämɛ. Kɛn mɛn jɛ go̱r nɔ yɛn bia wä kä Facebook dun, bia nyɔk login nyɔk. Ko cɛ lat cɛ jɛ tok kä tämɛ ɛn Facebook. Dɔŋ ɛnɔnɔ.